banat busan na katamu. O Ginu, mengabus ka ku, sisisian kung sala ku, patawad ka at pakalulu kekang araun kekaku. Makatipun tamu pu ngeni ing gatpanapun, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a gatpanapun pu, kaluguran kung kapatad. Kaniting mumunang Biyernes ning panaun ning Kuaresma, atyu tamu keni ban kanita pigunaman deting istasyun ning krus at gampanan iting dalan ning krus. Kabang pigugunaman taya ing bie, lalung-lalu na ing lasa at kasakitan ampong pangamate ning Ginu tamung Jesucristo, mananu na sanang lawen tala naman ding kekatang pusu, ban kanita tutu pin, kaniting panaun ning Kuaresma, magbalik tamu lub keya, maging malalam ing kasalpantayanan tamu, at matibe ing kapanaligan keya. Ikatamu ngan pu, magkumpisal ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli ning mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Mapamakalulung Dios Ibpa, antabayanan ke ngeni ing kabanal-banalan mung Anak, king dalan ning Kalbaryo, king maragul a kapakumbaban, at yayain ku pa keka ing kasakitan, lasa, pati na ing mal nang daya, maging bayad na sa ning maragul kung kasalanan, at pekabayad ning utang da keka ding mal dang kaladua king purgatoryo. Pagnasan kung numabang king indulhensyas a pagkalam ning Santo Papa karing darapat kaniting banal a dapat. At ika pu, Indu ning lungkut at kasakitan, itapuk mu sa kening pusu ku ing kapanamdaman king lugud mung menantabe king kakamal-kamalan mung Anak, king kapait-paitan a dalan. Munta ta pu ngeni king mumunang istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Ing mumunang istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule, keting mumunang istasyun, gunaman mu bininyagan king detang taksil a Judios, kaybat deng bitbat king maragul a sengilan ing Ginu tamu, dela re king arap nang Pilato, at iting tampalasan a ukum, inatulan neng mate ing miglalang king bie. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat mung birian mu ing miatulan kang kamatayan uli ning kasalanan ku, Ipanigapu ku keka king ipatawad mu pu sa pu kaku ing sablang kasalanan ku, at king aldo ning pamanukum, iligtas mu ku ketang dusang alang kapupusan. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kaduang estasyun, ing pamamusan nang krus ning Ginung Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule, keting kaduang estasyun, gunaman mu bininyagan detang tampalasan a Judios, pepapusan de king pago ning Ginu tamu itang mabayat a krus a pipakuan da keya. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat piya ku meng pisanan king maragul a tula ing krus ning kanakung kasalanan. Ipanigapu ku pu keka king pagkalaman mu ku sang kapibabatan a lub king pamagdala king krus ning kasakitan ku kaba ning bie ku, uli ning sinta mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing katlung estasyun, ing mumunang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inapbus mu ing yatu. Pamibule, keting katlung estasyun, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu misubsub ya king gabun king pamagdala na king krus uli ning beyatan na. Panalangin. Ginu kung Jesus, ngening misakab kang mangayna at mayalang sikanan, tupad king katungkulan ku, panigapu ku keka king italakad mu ku sa pu at pasiknangan king mal mung grasya, ba king asundu dala ning kakung krus, king pamanugpat ku king mal mung kaburian, angga king kamatayan ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, ampo ing pamatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu king sablang marok, ya nasa. Ing kapat a estasyun, ing pamisalubung di Jesus, ila ning mal a indu na. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapat a estasyun, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu, king panlakad nang mamusan krus, asalubung ne ing mal a indu na, at king pamilawayan da, menandaman lang misnang sakit ding pusu ra. Panalangin. Ginu kung Jesus, e mu pu keka nune pati na kang indu mu, meging sangkan na ku ning kasakitan yu, king kapaitan ning bie ku. Ipabal mu sa pu kaku ing manakit kang indu mu, ban king mal nang arapan, miyatdanan kung sikanan. At ika pu, indu kung malumbe, patawaran mu ku at e kakawani kaku kapilan man. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami reng sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kalimang estasyun, i Cireneo sinopan ne i Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalimang estasyun, gunaman mu, bininyagan king ding masangil a Judios, pepasaup de Jesus kang Simon Cireneo, king pamagdala king krus, uli ning takut dang mate ya king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilugud mu sa pu kaku ing maging Sireneo mu ku. Sumaup king pangakabus ding tau. Aku ing Sireneo ding malungkut, pakakalulu at magkakasakit. Pakayanan ku ing kalukan da. At ika naman sa pu ing kekaming Sireneo, ba king manatili king kasuyuan keka, kaba ning bie mi. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kanam a estasyun, ing pamamulis nang Veronica king lupa nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kanam a estasyun, gunaman mu bininyagan. King i Veronica, panakit na kang Jesus mamusan krus, pakang king pagal na. Megat mung alipugpug, pawas at lura ing mal nang lupa. At king mitmung lunus na, leko ne ing bungbung na, at pinulis king lupa nang Jesus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilimbag me sa king pusu ku itang mal a larawan a likuan mu king bungbung nang Veronica, a pinulis na king mal mung lupa. Ban nung miparati ing pamigaganaka mu king sablang kasakitan a pibata mu king uli ku, miyagyag ku naman sang mibata king uli mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu, pakaluluan mu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kapitung estasyun, ing kaduang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli nang mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule. Keting kapitung istasyon, gunaman mu bininyagan, king keti king pasbul ning Hudicaria, misubsub yang kadua ing Ginu tamu king gabun uling tutu neng mengayna at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king agyamang misakab kung maralas king dalan ning tutuntunan ku, e mu ku sa pu paimburasan at e mu ku pu paburen makaragsa. Bibatan mu ku pu at pakaluluan. Pasiknangan mu ku at saupan ba kung tuki keka king siping ning kekang krus. Yanasa. O Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kawalung estasyun, ing pamakisabi nang Jesus karing babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kawalung estasyun, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu, pematula no detang babaing tatangis king lasa na, at ngara karela, Babaing anak ning Jerusalem, e yu tatangisan ing kamatayan ku, nune tangisan yu ing kasalanan yu at ing karing anak yu. Panalangin. Ginu kung Jesus, a king busal nitang e pasabing kasakitan mu, penaralan mu deting babaing magsalbat king lasa mu. Ibie mu sa pu kaku ing lua ning mataktak a pamanisi king kasalanan ku, ba yang luminis ing kaladua ku. Bang keta, nung malinis ne, numabang ya king alang anggang tula. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ing kasyam a estasyun, ing katlung pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. O lining mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kasyam a estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti ing katlung pangasubsub ning Ginu tamu king gabun. King pamagkapilit nang bisang talakad, e na arapat, uli ning bayat ning krus, at misubsub yang pepasibayu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, nung malyari sa pu, iligtas mu ku king maragul a ligalig at kasakitan. Dapot, nung babie mu pu kaku ing nanumang kasakitan, uling iya ing mangaintulid king dakal kung kasalanan, saupan mu ku king mal mung grasya, at italakad mu ku kening kainan ku, uli ning sinta mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi ku mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ing kapulung estasyun, ing pangalubas nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule, keting kapulung estasyun, gunaman mu bininyagan king detang mangarok a Judios. Linubas de i Ginu tamu king arapan na ding dakal a tau karing bunduk ning Kalbaryo. Panalangin. Ginu kung Jesus, panigapu ku keka king pagkalapan mu kung a maragul a pamiyaku king kalokan at masapsap a pamisakwil king bandi na keti king yatu. Anti na ika pu, tinulut mung linubas da kang alang lunus detang tampalasan a tau. Mabiasa ku naman sang maglubas king bage milalalu at dapat a pamikasala king uli mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ya nasa. Ing kalabing metung a estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me yan. Pamibule. Keting kalabing metung a estasyun, gunaman mu bininyagan, king retiro pinaku king krus ding bitis na at gamat Jesus, at penandaman ne ning mal a indu na, king mumunang pukpuk ning martiryo, migamate ya king lungkut. Panalangin. Ginu kung Jesus, agyang atiu kang makapaku king krus, mitmung kamuran at mengasira katawan, papasyag ku king ika ing Dios ku, ika ing Ari ku, at ikang menatbus kaku. Antimong Dios ku, sasamban da ka king mabie kasalpantayanan. Antimong Ari ku, gagalang da ka at yayain ku keka ing sablang atyu kaku. Antimong menatbus kaku, palsintan da ka king mabilug kung pusu at magdaun kung lubus keka ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak ing pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi, ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing kalabing aduang estasyun, ing pangamate nang Jesus king krus. Siklaud tamu ngan pu, at king mitmung katahimikan ding kekatang pusu, pigunaman taya iting estasyun. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalabing aduang estasyun, gunaman mu bininyagan, king inyang makapaku ne ing Ginu tamu king krus, ding mangarangang Judios, binangun de ing krus, at king pangabalusak na king aun, mengayawat ngan ing mabilug nang katawan. Panalangin. Ginu kung Jesus, mete king krus king uli ku. Liguran mu ku pung maigit king keka, uling mebiasa kang mate ban mu kung ikaakabus. Ilugud mu sa pu kaku ing mie king kasuyuan keka, mate king sinta mu, mate king kaburian mu, at mate kayabe mu king kekang krus ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami king sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Amen. Ing ka-13 estasyun, ing pangakuldas ning bangke nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-13 estasyun, gunaman mu bininyagan, king di Jose ilang Nicodemo, kildas de king krus ing mal a bangke ning Ginu tamu, at ing maglunus nang indu, tinggap ne karing takde na. Panalangin. Ginu kung Jesus, a mete king uli ku, sasamban ke pu at gagalang ing kakamal-kamalan mung katawan, a makahilig karing takde ning mapamakalulung indu mu, at ipanigapu ku keka king pagkalaman mu sa pung mataktak a pamagkalungkut king dapat pamipasakit keka at kang indu mu, uli ning kasalanan ku, at luguran mu ku sa grasya bakung alarin ing bie ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi ku mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Ing ka-14 a estasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-14 a estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti a mikutkut ing mal a bangke ning Ginu tamu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king pagkalaman mu ku sa pung grasya, ban makidame king lasa mu at nung miras na ing oras ning kamatayan ku, malyari na ku man sang numabang king ligaya mu. Ing kekang krus ang magari king bie ku at takap kaku king pikutkutan ku, ba kung subling mie at mangaintulid lungub king kayarian mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi ku mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Ing ka-15 estasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban la ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Wawakasan taya ing pamigunam king pangasubli nang mebie ning Ginu. Agkatan na katamu e ta manatili king kasalanan. Kalupa ning Ginu, bumangun tamu king pangalugmuk at italakad ya ing bie Kristiyanu. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananasang ikaming migunam king kasakitan, kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upaya a tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami. Mikasikanan kami sana at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang tau, a katagpu at akayabe mi. Iti ang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. King panalangin nang San Ignacio, kaladua nang Kristo, pabanalan mu kami. Katawan nang Kristo, ikabus mu kami. Daya nang Kristo, pasawan mu kami. Danum king kadalindikingan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami. Kilub ding sugat mu, isalikut mu kami, e mu paintulutan ing mikawani keka. King marok a kasalang, ipanwalu mu kami. King oras ning kamatayan ku, ausan mu kami at saupan mu kaming lumapit keka. Bara kang purian kayabe ding kekang santos manggaman king alang angga. Ya nasa. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning meto yatu, ibie mu kekami ing masampat a kamatayan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. Ginu ku, ampat mung birian mu king ing kabanal-banalan nang daya ning bugtung mung Anak, pabanalan me ing krus a penatbus na kekami. Panigapu mi pu keka, king pagkalaman mung mitutula king pamanampun mu, detang ngan magkapilit murin at parangal king mesabing krus. Uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios, Ibpang lubus mayupaya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, na isulud lang masalese ding kekatang face mask anggang mayaring misa, at dagkatan la ko pung reng malda a makiabe tamu pu king pakibat karing dalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pung salamat. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, maitipun ta ngeni ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting misa, pasalamat la pu ding makatuki, para king kapasalamatan da pu di Joan Pascua, Jessica Pascua, Elizabeth Scarden. Ganakan tala naman pu ding kakalguran tamung meangu na bie, lalung-lalu na di Virginia D. Mapilis Tanueco, Virginia Santos, Seni Colia, Jaime Dizon, Melanio Dizon, June Correa, Allen Cavalia, Alicia Cavalia, Narciso Cavalia, Fernando Simbulan, J.P. D. Malanta, Librada de la Cruz. Pangadi tala naman pu ding kaladua, lalung-lalu na pu ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magbisa pu ngeni i Reberendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita. Makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pung pasibayu, kaluguran kung kapatad. Mayap a gatpanapun pu. Kaniting aldo, mumunang Biyernes ning panaun ning Kuaresma, susundu tamu ing kekatamung pamalub kareting banal a aldo, ban kanita, kapamilatan ning kekatamung nasang milapit at magbalik lub king Ginu, tune pin lumalam tamu kasalpantayanan at lumalam ing pamitaid tamu kaya. Ba tamu maging karapat-dapat magmasusi karetang misteryu, sumisi tamu karing kekatang kasalanan at manigapu king lugud at pakalulu ning Dios. Ikatamu ngan pu, magkumpisal ku. King Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kambe ning malugud mung pamaningat, antabayanan mu sa ing inumpisan ming pamagsakripisyu. Saupan mu keng mibata, kambe ning lugud at katapatan. Iti aduan mi, kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu kareng memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo, at sasabian da king matula da lang buring abalu reng tuntunan ku, at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran, a matutulang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, bakit kailangan pa ing mag-ayunu tamu, nung e na katamu rin pansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu, nung e na katamu rin papansinan? Nganang mekibat karela ning Ginu, king kamamatutuanan, kabang mag-ayunu kayu, iyagnan yu naman ing pamamintu yu karing sarili yung kapakanan, at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamag-anuyu ku king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu, nung makanyan mu ing pamag-ayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu ning mag-ayunu kayu. Durug ku la ring buntuk yu, anti ing bulung ning tanaman, at milalalad kayung langgonsi, ampong mibibiling abu bang pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamag-ayunu? Isipan yung galang king tutula ku king dapat yung yan? Oyni ing pamag-ayunung buri ku. Ilako yu la ring tanikala ning pamagipit, ipatupad ing ustisya, at gawang malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pibale-bale yu para kareng pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubus, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita, sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo ning abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili ku atyu kekayu, bang iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, yang mingat king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku potang mamaus kayu. Nung tuknang kayung manggipit, manabusu, at magsalitang e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ku, malunus ka kaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, ausan mu la kakung, wasan mu la kakung kasalanan. Linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Makatuliran ing parusan mu ku. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring ain sakripisyu, nung ali keka kaku lang ibie, ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. pusu ku, O Dios ko, ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag, at ngarang mengutang, "Obat ikami ampon ding Pariseo mag-ayunu keng maralas, dapot e la bitasang mag-ayunu ring alagad mu?" Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kinasal? Ali la. Potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pamu malyaring mag-ayunu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Good afternoon pu kekongan. Paki-greet yu naman pu ring kasiping yung good afternoon. Anya pung Miyerkules, inumpisan taya ing panaun ning Kuaresma king Miyerkules ning Abu, Ash Wednesday, ne pu? After almost 3 years, ikit ta nang pasibayu no makananung dakal a tau ing magmasusi pa murin king Kuaresma. Maragul pung kapasalamatan ita. Keni pu king kekatang pisamban, ampo karing mapilan a kapilya, sapak-sapak a tau ne pu. Buri nang sabian, e pa murin milako karing tau ing nasa dang magbalik lub king Dios, at ing pamigunam da at pamagmasusi king panaun ning Kuaresma, anyang Ash Wednesday, kanitang pegumpisan taya. Anyang Ash Wednesday, mekuskus karing kanuan tamu ing abu, ne pu. Kaniting aldo, ala na la ring abu, pota pu atsu la pa, metung ya ing buri nang sabian, ne pu. E ta menimu o mendilu, ne pu. Mewala na la ring abu ding krus karing kanuan tamu. Pero ing panalangin tamu sana, e mewala ing kabaldugan na niti. Nanu pu ing kabaldugan da reti? Ing magbalik lub king Dios. To repent, to believe in God's words, and to go back to Him. Ing magbalik kaya. At ing kekatamu pung Santa Iglesia, ing banal a kapulungan, babie yang atlung asyas, three pillars in order to do this. Ban kanita agawa tamung miamasamas iti at makabaldugan. Nanu la pu reta? Ing bie panalangin, prayer life. Kadua, ing pamidake king nanumang atin ka, lalung-lalu na karetang mangailangan, almsgiving, deeds of generosity. Ne pu? At ing katlu, ing pisabian tamu ngeni, pamag-ayunu, pamangiling, fasting. Balu yu pu, kaluguran kung kapatad, neng minsan o maralas, ing pangaintindi tamu, our understanding of fasting, is a negative one, ne po? Ing pamanintindi tamu king pamag-ayunu, king mismung lagyu na pa, mag-ayunu, mangiling, ne? To fast and to abstain. Balamu, atin nang maragul a milalako keka. Nya ing aliwang aus ta kaniti, pamagsakripisyu, ne po? Pamagpenitensya. Atin yang negative tone. For example, kaniting banal a panaun ning Kuaresma, ampo ing daratang a Maleldo, ne po, iwasan tamu ing mamangan karni, ne po. Karetang maburi king pamangan, maragul yang sakripisyu iti. Ring aliwa, maniwas la king pamag-social media. Ne po? Para karetang aldo-aldo gagawan iti, at iting libangan da, maragul ya pung sakripisyu iti. Atin pa pung kesabian dati, patse kanu Maleldo na, iwasan o bawal ing maili, ne po? Karetang masayahin, karagul a sakripisyu iti, ne po? When we look at fasting, balamu, metung yang negatibung bage. Why? Because it highlights the things that we can't do. Ne? Detang bage e tamu agawa. Nya negatibu yang panlalawe. Pero baluan yu po, actually, fasting, abstinence, ing pamagsakripisyu, metung yang manayun at malagung bage. Why? Because it is not only focused on the things that we can do, pero nung lalawen tamu retang bage e tamu pagawan, akit tamu ing bage agawa tamu. The things that we can do more. Ne po? Ngaku pin pu anyang Miyerkules, to give up something, ing midaun, mamawas, maglako bage keka, is to give more. Ban kanita mibie. Ban kanita atin ka pang adake. Ban kanita atin ka pang apalwal mayap king pusu mu. Amen? Ing mumunang pamamasa tamu pu, ane kasanting. Babie yang pamisala nung nanu ing ulaga nang talaga ning pamangiling o ing pamag-ayunu, ngana, "Oining pamag-ayunung buri ku, ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit, ipatupad ing ustisya at gawan lang malaya ring magigipit." When we understand this, we see that fasting is not deprivation. Ali itang ban kanita magipit ka karetang bage buri mu, but actually, it is liberation. Freeing, makalaya. At nanu pu ing didenan tamung laya? Itang lugud atyu king pusu tamu. Ing Apung Ginu. Ngaku pa rin pu anyang Miyerkules, ing kekatamu pung gagawan kaniting panaun ning Kuaresma, it is a way of cleaning up, ne? Linisan. Lawen yu la ring cellphone yu, ring cabinet yu, ring refrigerator yu, at lawen yu retang bage e yu naman talaga kailangan. Kasi ren, makaskup la mu. At patse sapak na, buri nang sabian, ala nang milub at midatuk bayu. Ne po? Pero, e mu pu kareting bage material. Nune mu naman lalawen taya ing kekatang pusu. Pota, ala nang espasyu. There is no space. Ban kanita ring aliwa milub la. Ne po? Ban kanita ing Dios milub ya. Kasi sapak na. Sapak kamua, sapak karetang e masanting at mispakamilawas, ne po? Sapak inggit, sapak ketasan a lub, ampong sukal a lub, useless worries and anxieties, ne po? Nanung gawan kaniti? Linisan. We start to clean up. Ban kanita, mika espasyu. At itang espasyu, luban ampong katmuan ne ning Ginu. Amen? O yan pu ing gagawan tamu patse magayunu tamu, mangiling ampong magsakripisyu. Atin tang babawas, atin tang lalako. Mibie-bie tamung simpli ban kanita nanu, ing lunto masala, wa pin i Jesus. Ing kumatmu at milub kekatamu, ing Ginu. Kaluguran kung kapatad, kabang susundu taya ing panaun ning Kuaresma, ing kekatang panalangin, king sana detang makabayat mung bagahi, retang sukal king kekatang bie, pusu, at panimanman, malinis la. Ban kanita, mikamalwalas a espasyu nung nukarin ing Ginu milub ya. Nung nukarin ing lugud, ing pakalulu na, ing kapatawaran na, milub ya, at e mu milub kalupa ning pawaga ning abu a mikuskus kekatamu, anyang Ash Wednesday, milako man iti, manatili ya angga king angga. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. O Ibpa ming atsu banua, buri mu ipakit mi la karing sabla ming kapatad ding kalam a maldili keka, yapin ding pusu mi at kaburian. Saupan mu keng tupad kaniti king aldo-aldo ming pamibiebie at ngaming manalangin, ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, potang babie keng limus, tuturu mung e milalantad ing kekeng sarili. Saupan mu keng gawa kaniti, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, makayungyung keng abusuan mi la reng kekeng talapagobra. Maburi keng makibungil at makiyargu dikil karing mangalati at alang ulaga bage. Ibie mu sa kekami ing pamanalastas king bukud yang metung a bage, ing importanti, ing bie alang angga. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ginu, ing kekang apostol Santiago, sasabian na ing malagwa keng manabusu kapamilatan ding dila mi. Manira keng puri, magsalitang marok laban karing para ming tau. Saupan mu keng misane karing kekeng dila king tune pamag-ayunu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Kalupa nitang king panaun mu, O Ginu, dakal la pa ring magpalimus. Dapot dakal la karela ring taung atyu king masipit a pamangailangan. Saupan mu keng kumilos para karela king metung a paralan a maka-Kristiano. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ausan mu keng makiagum king lasa mu at tumula king lugud mu. Ipagkalub mu kekami, O Ginu, ing maging mapaglunus at makasadyang sumaup kalupa mu. Buklat mu ring pusu mi king pamangailangan ding kekeng kapatad, ban amana mi ya ing labuad ning kekang pangaku. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi miglalang, kapamilatan niting Eukaristia ning Kuaresma, sumulung ke sana king lugud mu at kasuyuan, at maging karapat-dapat king daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Aduan mung pasiag mi kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing pakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ning sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang king pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Obispo, ding sablang pari, lalung-lalu na i Among Noli, Among Meg, Among Mark Anthony, ding relihiyoso, at ding mabilug mung balayan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang miangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Antimong metung a pamilya, itas tala ngeni ring panalangin tamu king Ibpa. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit ta king balang metung ing waga ning kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la retang mayayaus kaniting apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Para pu keng organisadung pamakinabang, tukyan na pu reng aseret, nung nukarin tamu pu maglinya. Ipalad ya pu ing gamat para keng pamagkomunyon, at ala na pu sasabing amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pamakirake mi kaniting misteryu, ikabus na ke sana karing kekaming kasalanan, at gawan karapat-dapat king kekang makapaldan a kayapan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mabilis mu pung announcements. Halus pu kekayung pesitagun king misa ngeni, ikayu pu ing mekipag-istasyun, ne pu. Nandin pung alas 4:30 ning gatpanapun, at mekiabe king Kinaryo prayers para kang Apung Mamakalulu, anya pung alas 4 nandin gatpanapun. Nya pin pu agkatan da kayu, inumpisan taya ing pamaglakbe ning Ginu tamung Jesucristo, sana pu sadsad taya angga king kapupusan ning panaun ning Kuaresma. Ne pu, nung ala mu rin pung maragul a sangkan, gamitan te ne pu ining panaun a iti ban kanita magsakripisyu. At mu naman pu, every Saturday, 4:30 to 5:30 in the afternoon, atin pung kumpisalan keni king kekatamung parokya. Gamitan taya mu naman pu ing panaun ning Kuaresma, ban kanita tanggapan ing banal a sakramento ning pamangumpisal. 4:30 to 5:30 every Saturday, o nung buri yu naman pu, Biyernes, buung aldo, atin pu karin king Apung Mamakalulu Shrine, balang oras. Pasibayu, dakal a dakal a salamat kekayu, at makabaldugan pung panahun ning Kuaresma. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu, midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.